Ucapan siapa? Ulun kada menyambat. Tapi ucapan ini ada. Wala yakunu qutbu qutban illa min bani al-Hasan wal Husain. Tidak akan bisa seseorang mencapai derajat wali berpangkat qutbul akhwan kecuali Bani Hasan, kecuali Bani Husain. Ampun maaf, kadakawa orang jadi wali kutub kecuali dari kalangan habaib. Itu qutbul akhwan. Qutbul akhwan itu apa? Alimnya iya, sugihnya iya, baiknya iya, bungasnya iya, hartawannya iya, pemurahnya iya, dapat tuyukan balanya iya juga. Itu qutbul akhwan. Kada kawan itu kada menyandang bila kada dari kalangan Bani Hasan, Bani Husain. Ucapan siapa nih tuh? Rumus seorang, cari seorang ucapan siapa. Karena itu ucapan seorang wali Allah Ta'ala nang besar. Wali besar nang bepandir. Sedangkan tadi la ya'rifu wali illa waliyan. Maulah kada tabulik kapapandiran situ seorang. Artinya wali itu bukan dikaku, bukan dirasa, bukan dikehendaki. Wali itu Allah yang memilih, yang menghendaki. Dan yang melantik wali, kurangnya wali juga. Nang mengangkat camat, itu bupati. Kada mau nang mengangkat camat, tukang sawang ayam. Kada mau. Jadi Datuk Kelampayan murid Syekh Seman mendapat gelar Qutbul Akhwan. Orang kada kawa jadi Qutbul Akhwan bila kada habaib. Kita lihat sudut nang lain, buka sejarah. Masih sejarah juga sudut pandangnya. Tapi sebelum ulun bicarakan sejarah nang satu ini, pian garis bawahi lagi, jangan sampai diartikan kita merendahkan wali Allah Ta'ala nang lain hanya untuk membenarkan nang kita waliakan. Jelas. Karena semua wali Allah Ta'ala itu memiliki kemuliaan dalam pandangan Allah Ta'ala. Sejarah siapa kita buka? Sejarah Al-Imamul Ghazali. Imam Ghazali ini wali besar, bisi karomah besar luar biasa. Kenapa Imam Ghazali begitu mulia? Karena sidin memiliki ilmu yang sangat besar. Alimnya luar biasa Imam Ghazali. Tapi kenapa Imam Ghazali bukan seorang qutbul akhwan? Sidin hanya seorang qutbul ulum. Karena sidin bukan dari kalangan Bani Hasan, bukan dari kalangan Bani Husain. Itu Imam Ghazali. Jadi rumusnya apa? Datuk Kelampayan kada bakaku wali. Tetapi sidin adalah murid wali Syekh Seman. Murid Syekh Seman barataan wali berpangkat qutbul akhwan. Jadi Datuk Kelampayan kada bakaku. Orang qutbul akhwan kada kawa bila kada keturunan Bani Hasan, Bani Husain. Jadi jelaslah Datuk Kelampayan itu siapa? Jelas kada kah? Jelas itu dulu. Amun nang lain-lain kemalaman kena ulun membuka. Ingin itu dulu supaya nyaman otak kita menyempurnakan. Ketika Datuk Kelampayan itu jelas siapa, nah kita renteng. Datuk Kelampayan melahirkan anak Khalifah Hasanuddin. Khalifah Hasanuddin melahirkan anak Mufti Khalid. Mufti Khalid melahirkan anak Abdullah. Abdullah melahirkan anak Muhammad Sa'ad. Muhammad Sa'ad melahirkan anak Abdul Manab. Abdul Manab melahirkan anak Abdul Ghani. Abdul Ghani melahirkan anak Muhammad Zaini. Kada jelaskah? Siapa Datuk Kelampayan? Sudah jelas. Siapa guru sekumpul? Dari lalakian berataan. Berarti jelas. Dan pian amun meneliti mencari Syekh Muhammad bin Abdullah Al-Banjari adalah orang Hindi. Nyata sudah orang Hindi. Lalu pian mencari di Mekah, luput sudah alamatnya. Dan ketika pian mencari nama Syekh Muhammad Arsad juga, takah Hindi juga, kada juga bertamuan. Kenapa? Karena nama disamarkan menjadi aslinya Datuk Kelampayan itu adalah Sayyid Ja'far Shadiq Al-Aidarus. Wah kada bisa kayak itu, kada bisa kayak itu, kada bisa, kada bisa ngali-ngali. Abah ulun tuh tentara berpangkat kapten, jadi imam tentara. Orang yang berjuang sejak zaman kemerdekaan, tergabung di tentara mulai tahun 40, belum merdeka. Lalu ulun rancak mendengar riwayat sidin. Apa yang diriwayatkan sidin? Sidin ada bisi kawan ngarannya Muhammad Soleh. Tapi disamarkan jadi siapa? Bayam. Orang mana? Asli kandangan. Kenapa demikian?
karena teknik keadaan peperangan bangsa memaksa bahwa Muhammad Soleh hendak dibantai dan dibunuh, menyimpan aset-aset negara, menyimpan rahasia negara, maka Muhammad Soleh harus disamarkan namanya Bayam, diungsikan tidak sebagai tentara tetapi dikirim ke Kalimantan Tengah sebagai petani. Belajar nih tuh bungulai. Itu zaman Abah Ulun nang jadi tentara 80-70 tahun silam. Apalagi lahirnya ilmu teknik, taktik dan strategi gerilyawan Indonesia ini bukan tahun 70 saja lahirnya. Sejak zaman ratusan tahun, berarti terdahulu zaman Datuk Kelampayan. Teruslah. Mengantukkan sudah pian. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa li jami' ashabi Sayyidina Muhammad. Kena anak tuh datangi jar harus bertanggung jawab lon panderannya. Kadu so ngalih-ngalih bila pian datang ulun anggap ulun cabutakan parang bakalahi kita. Tapi banyak pandir karena apa masalah nih ini sudah beratus tahun, berpuluh tahun, nang ini juga bekutan. Makanya jalun tadi ulun bepandir kerangkanya ulun pertegas dan perjelas ulun ini bepandir anggap aja boneka. Lalu disorot kamera, pian menonton di TV, tetawak TV pian juga nang rusak. Tesumpahi bungul, kapian juga buliknya. Pian datang kepada ulun, apa urusannya? Pembicaraan sudah selesai sejak nang lalu-lalu. Pian membuka bahasa, berarti urusannya bukan membahas nang dibicarakan saja. Urusannya urusan lawan ulun. Urusannya pribadi lawan ulun, bukan berurusan dengan perkara apa nang ulun bicarakan. Kayak apa urusannya pribadi ulun? Pian tagatok Datuk Kelampayan, tasentil guru sekumpul, sidin berdiam, sidin beranai. Ulun kada kau berdiam, kada kau beranai. Ulun menghadapi pian sabar, baik, santun, karena ulun melihat guru sekumpul banyak bisi buntut jamaah murid-murid sidin umat-umat baginda Rasulullah. Amun ulun bersikap anarkis, maka ulun akan merusak kebaikan guru sekumpul. Tapi kalau pian berhadapan lawan ulun sorangan secara pribadi, ketahuan kayak apa aslinya pribadi ulun. Penyabarkah, santunkah, lemah lembutkah, atau berhadapan lawan darah hijau pian. Nah itu aja. Jelas lah, harganya jelas. Jadi jangan bepandir di pinggir, datang tamui lun hadapan bak kegancangan tulang belakangnya kita. Batatahanan tulang belakang terserah aja, bersombongan lagi apakah. Nya bakalahi itu kada perlu taguh. Nya orang bakalahi itu kada perlu kajian taguh, kajian itu, kajian ini, membela diri ini, jurus itu, jurus ini. Pau tembak kurang mati. Bakalahi itu urusannya nasib. Bila terdahulu ulun mencucuk pian nang luka, bila terdahulu pian mencucuk ulun nang luka. Jadi kita pemenangan nasib saja. Ya kalau cuman kada dibenarkan agama, al-qatil wal maqtul finnar, cari nang aman nang nyaman aja kita. Intinya sudah jelas ulun bepandir kesan diri ulun seorang supaya apa? Supaya ulun makin cinta, supaya ulun makin kenal, supaya ulun makin sayang. Terserah pian madahakan iya cinta babungulan, iya kenal babungulan, banyak nang kada tahu itu ujar pian. Pian pun ulun sambat sariklah pian babungulan. Masing-masing aja kita perkara ini nang dibahas perkara pendapat ini kada penting, ini masing-masing. Nang lebih penting apa tuh kayak apa masjid supaya hibak tuh, kayak apa yatim tuh supaya makanan tuh, kayak apa fakir miskin tuh nah supaya nya kawas sekolahan supaya kau bawa obat. Nang itu nang diatur, nang itu nang dibahas duduk bersama-sama. Ini kada Datuk Kelampayan Habib kah kadakah? Guru sekumpul tuh menurut Rasulullah kah kadakah? Mau bahas nih tuh pian hendak tahu. Guru sekumpul beranai simpun urusan sidin lawan Allah dan Rasulullah. Kenapa simpun urusan sidin lawan Allah dan Rasulullah? Ini fitnah berkembang macam-macam. Masalah nasab sidin, masalah musafahah, masalah sidin tulak umrah. Ayo, hanya berbicara nasab sidin 10:30. Maka ulun sudah artinya bertekad apabila bepandir masalah ini ulun kada hakun pagat. Amun pian rasa kada siap mendengarkan, sadangnya hidupi mesin sepeda motor, belarut, begamat, nah sambil menguap-nguap. Atau bapadah lawan kawan, anu setumat aku ada nang diambil, anu majahi lampu, anu anakku guring bulik begamatan pian silakan. Kalau